Khristawui mingli saikorali ringkaphāwui salam sādalei. Aja hi ithum Good Friday, Tangkhul Baptist Church National Camps Village la church li marāra sālala, ichichāwui shimli pamlaga Good Friday hi celebrate sāda khaleina. Kala ithum aja hi kakhum eina seihā kasā zimiksho sāda khaleina. Chieina ithum saikorali kachangkhat Varena somida, aja zimiksho hiva okathui hupda shutdown sāhai sālala, ithumli Varewui sokhami tāshungmida, kachangkhat khamahaiya zimiksho kala seihā sākakhuiya zimiksho ngasāralu kaji hi rimeithuida Good Friday wui wish sādalei. Aja hi shilāk eina church li ithumna marāngarumra sālala, Varena ithumli the love of God, Varewui leikashiwui maramli ina shikha share sāngai, minute tharā sikhawui chāng eina share sāngai. Romans chapter 5 wui verse 8 li kapā atam chitharan ithumna hithāda samphanga. Kha Varena ithumli kayākha leishikhala kaji hina, kaja ithumna morei phungda leilakha Khristana ithumwui vang thimi. Romans wui lairik hi ithumna khayang atam tharanli Paulna Romnaobingli kakapi chithina. Kala hiwui text hi matailāk eina ithumna verse 6 chiwui eina pātālaga verse 11 eina tangda pākatā atam tharanli mathālāk eina maisā eina chili Varena ithumli mashungkhamiwui maramli samphanga. Hili matailāk eina verse 8 chili kapā atam tharanli ithumna khi samphangkhala jiakha, morei phungda leilakha, morei phungda leilakha Khristana ithumwui vang thimi kajina. Ithum hi morei phungda leilakha Varena awui naomayara Jishu Khristali ithumwui vang eina rāthimi ngasaka kaji kahāng sāna. Hiwui text hina ithumli khi chitheikhala jiakha, morei kaphunga, ithum hi morei kaphunga mi akhana kaji hi ithumli chitheiya. Ithum hi kayākha morei phungkhala kaji hi, hina kachitheina. Hithāda text hili ithumna kapā samphanga. Ithumna morei phungda leilakha Khristana ithumwui vang thimi. Ithum morei phunghaokida Khristana ithumwui vang eina rāthikhamina kaji hi ithumli chitheikhamina. Ithumna Romans wui lairikli kapā atam tharanli, kachikathāna morei maphungmana, kachikathāna morei maphungmana jiakha kakapikna kajiwui text la samphangpamma. Chi ithumna khayang atam tharanli, mi saikora morei phungserhaokida, mi saikora hi morei phungserhaokida Varewui standard chili, Varewui tekhamatei chili makashungrarthuwa kajina. Varewui tekhamatei, Varewui tekhamatei jiakha Varewui standard, Varena sāngasakkhangai, ringngasakkhangai chili makashungrarthuwa kajina. Varena ringngasakkhangai hi khikhala jiakha, Varena sālu kaji hi ithumna sāki kajina. Varena masālu kaji chi ithumna masāki kajina. Kha ithum mikumona kathākhala jiakha, Varena sālu kaji chi ithum masārarmana. Kha Varena masālu kaji chi ithumna sāhaowa. Chiwui vang eina Varewui tekhamatei chili makashungrarthuwa. Varena ithumli tekmateilāk eina semhai sālala, ithum tekmateilāk eina maringrarthuwa. Chiwui vang einana Psalmist wui lairikli, Psalm 51 wui verse 5 chili ithumna kapā atam tharanli, Davidna kathāda hāngkhala jiakha, yanglu, morei lungli ili ishāvāna, sorry, ishāvāna vaikhui, ili khayon lungli pharai, da hāngda khalei. Ithumli avana wukli vaida leida khavai eina ithum morei phunghaira. Kala pharāshok kathar chiwui eina ithum morei phunghaira. Naoshinao sāleida khavai eina morei phunghaira. Ithum hi moreiwui lungli vaikhuida, ithumli moreiwui lungli kapharāna chi. China kachitheipanava, ithum saikora hi morei phungsāra. Chiwui vang eina Varivarāwui tekhamatei chili makashurarthui, chi kahāng sāna. Chithāhaokida mikumo saikora hi, shongran hi samphangran china. Sālānghaokida masālu kaji chi sāhao, sālu kaji chi masāthukida ithumwui shongran hi samphangran china. Shongran hina khikhala jiakha ithumli penalty va chiva kathi. Kathi hi ithum samphangki. Phasāwui kathi akha, manglāwui kathi akha. Chi hi ithum katonga samphangki kajina. Kha aja hiwui text, Romans chapter 5 wui verse 8 wui text hina khi chitheikhala jiakha Varivarāwui leishi. Varivarāwui leishi hi chithei. Ithumna chili khayang atam tharanli, achonthang Palm Sunday thang hi Jishuna makānkhami phanit, Jerusalemli makānkhami phanit khamayon, kakhane thang hi Jishuna Jerusalemli zanglaga, Jerusalem khorumshim chi zangsāmathei. Chi ithumna account samphanga, kala ithum huktana Palm Sunday hila khamayon samphanga, ichichāwui shimli. Chieina rāshunglaga, aja Monday eina haophoklaga, aja rāshungda Passion Week hili Jishuna paokaphā hi hāshoklaga, aya zimiksho hi, Thursday thang hi, kathākhala jiakha, ana awui sākhangathabingli Last Supper, ana awui sākhangathabingli ngarumlaga, naomeithui chi khongkhai khuikhangarum chi samphanga. Kala naomeithui chi khongkhai chi khuikhangarum atam tharanli, Jishuna khi tamchitheikhala jiakha, nathum akha eina akha leishingaroklu chi. Hi awui naomeithui chi message akha sāi. Chieina ithumna chi kupzang kahaiwui thili, athum phazā khuihaira chieina, Jishu hi wukkhananglāk haowa. Jishu hi wukkhananglāk haowa, kachotla chotlāk haowa. Chieina ana Gethsemane yāmguili zanglaga, Varivarāli seihā zangsai. Varivarāli seihā kasā maram hina khikhala jiakha, Avā, sāpaiakha tengkot hi iwui eina khuithuimihaolu chi hi. Ala mikumo akha sāda rāpharāhaokida, rārāda khalei. Ana khayon khikha masāmana. Kha okathuiwui khayon sākahai hupta ali rāparshanhaoki kaji hi. Hi phaningvālaga, ala mikumo akha sāda rāringhaokida, sāpaiakha, Avā, tengkot hi iwui eina khuithuimihaolu chi hi, Jishuna kathumshida seihā sāi Gethsemaneli. Chotlāk eina chithāda seihā kasā hi Bible li ithumna samkaphang, Gospel account li samkaphang hi kathākhala jiakha, Jishuna seihā kasā atam tharanli chotnāhaida, awui shairanra katā hi ashee katā thāda mayutai, da chithāda account samphanga. Hina kachitheipanava rārāda khalei, kala ara Varivarāna mayurkhami chi awui eina pākhaoki sāhaokida, Varivarāwui eina pākhaoki chi, Varivarāli khangashik makhaleiwui kachot chi ana experience sāi chi. Aja Jishuna Golgotha kaphung, Calvary kaphungli, chili shimen vālaga, ali chili shimen kālaga, chili kashao kashan, cross li kākathi hi, hi maram khiwui vang eina khala kaji hi ithumna question sāngai. Aja Good Friday zimiksho hili, khiwui vang eina Jishuna hiyākha chotta cross tungli kālaga ithumwui vang eina kāthi khami khala kaji hi, hi ithumna question sāngai. Hiyākha chot khala kaji hi, hi cross tungli kakā atam tharanli, cross li shaoshang kahai atam tharanli, ana Varivarāli seihā sāpapamma. Varivarāli ana kathāda seihā sākhala chi ithumna Gospel wui account li samphanga. Iwui Vare, iwui Vare, nana ili khisāda horhaokhala kaji hi, hi Varivarāli khangakao. Jishuna Varivarali khangarkaona. Hi ithumna samphanga. Varivarana Jishuli khiwui vang eina pakthuikahai khala kaji hi, hi ithumna khayang atam tharan, munlāk eina khayang atam tharanli, Jishuli Varivarana apung atam chichang chili khiwui vang eina mai ngaleithuihao khala jiakha, matailāk eina Jishuli okathuiwui morei hi rāshiraihaokida, okathuiwui morei hi Jishuna phunglaga krush tung chili kathi ngasāhaokida, Varivara mai mangaleirarthui. Moreili ningkachai Varivara ngasāhaokida, ana mai mangaleirarthui. Chili morei kaphunga akha thāda Jishuna ithumwui vang eina krush tungli rāthikhamina. Thikhami chi nawui vang, iwui vang eina, mikumowui vang eina, mikumowui moreiwui vang eina, ithumwui vang eina rāthikhamina. Chi hi ithum mamalaipaimana. Ithum mikumova kaphā sāmiakha, mipā chili kaphā sāmingai. Ithumna mikumo akhali, ngasotnao akhali, kala shimkhurli kaphā sāmiakha, shimkhur chinaongarā china ithumli kaphā sāmingai. Kha Varivarawui condition va chi mathāmana. Varivarava ithum morei phungmahungda leilakha, Varivarava ithumna sālānghaida leida khalei chiwui vang eina, ana leishinaoda, relationship chi kaikahai, kaikahai chiwui vang eina, ithumna ngakaishilaga kaikahai chiwui vang eina, Varivarana chi ngashikkhui khavai awui naomayara Jishu Khristali chihokharāna. Ithumna zingkum kachida Good Friday hi mayonna. Good Friday achikumna mayonna, aruila mayonda lei. Kala next year la mayonluira, thuikahai atamlila mayonna. Kha zingkum kachida Good Friday mayonda khalei hiwui khamataiya message hiva khikhala chi hi ithum question sāngai. Good Friday hi ithum khiwui vang eina mayonhaokhala chi hi ithum question sāngai. Good Friday hi ithum khiwui vang eina mayonhaokhala jiakha, Jishuna aja zimiksho hi krush tungli rāthikhamiwui vang eina ithum khamayonna. Kala Jishuna krush tungli rāthikhami khiwui vang eina rāthikhamikhala jiakha, ithumwui moreiwui vang eina rāthikhamina. Kala moreiwui vang eina krush tungli rāthikhami hi kachangkhat Varivarawui leikashi phongkashokna. Leikashiya shitkasangbing, Isaiah wui lairikli hithāda hāngngaida lei. Isaiah chapter 1 wui verse 8 li ina khanaowa sāda hi pāshokngai. Isaiah chapter 1 wui verse 18 chili thāda, Rāmu, ithum ngachamkhui ngarumsa, da Prohona hānga. Nathumwui morei hungpinghailala, horam thāda charshi haora, ashee thāda hungshi hailala, sāhā kathā ngasā haora. Chi hi ithumli Varivarawui kaho khonna. Achi shitkasangabingli, kala Vareshibingli, Vareshi makhaningbingli hoda khalei hina. Varivarana, rālu, ithum ngachamkhui ngarumsa. Nawui morei chi hungshi haisālapai. Nawui morei chi ashee thāsālapai. Kha ina sāhā thā ngasak haora. Ina horam thā ngasak haora. Charshi ngasak haora. Chi hi ithumli hoda khaleina. Hiwui hoda khaleili condition khikha maleimana. Hoda khaleili, nawui morei chi horhailaga iwuili rālu chi maningmana. Kha Varivarana hoda khalei hi, nawui morei china ritnahaokida iwuili rālu, kala iwuili rāhāngsanglu da Varivarana ithumli hoda khaleina. Achi Good Friday wui khamataiya message chi china. Varivarana, ithumna Varivarawuili marārarthukida, Varivarawui tekhamatei chi makashungrarthukida, Varivarana ithumwui standard chili rālaga, Varivarana ithumwui apam chili rālaga, Varivarana rāthikhamina. Chiwui vang eina shitkasangabing, ithum Varivarawuili rāda Varivarali rāhāngsangsa. Ithum saikorali kachangkhat Varivarana sokhami zimiksho, Varivarawui lukhamashan tāshungkhami zimiksho, kala Varivarana khamashung khamarong eina kharingwui pangshap sangkhami zimiksho, Varivarawui nao sākhangasaka zimiksho ngasālākranu. Ithum saikorali ringkaphā kala khamahaiya Good Friday ngasāranu kaji hi saikorali hi yaokahoma kasāda Varivarawui tui eina share kasā eina ngasoda Good Friday wui wish sādalei. Ningshihaira.